ngaigense enkoereri aya bono tonya kwanga abantu bose gomenyete njira gitego kaengense yetomenyete miaka yonse mata abantu mbara batameri komenya nabantu oangeta abantu bosaigo turigotoka kitabu kia matanga turigotoka kanisa turigotoka keombe okuri omuntu wari omuntu yo omwangete bosaigo na inje mna natenenire nayo kwa monya rero omuntu ngosoro yo omwangete nje to manyeti bona eremereri na wensereyo bona eremereri bono bingo konya lakini ya tuancha ne kiagero bugimo botomenyete nse no boke nawe biblia gora taiboigo nare togenda ase kanisa tumanye nyasaye tuturike kero bugimo no boke ebinte byonse byense ebinte byonse ko arabire no ane ebinte byonse byobogambi obwaito mu waziri inje ojimo ebinte inko arabire byonse pi egento kegoja gotigara gioka naye na nyasaye ogo liriyo chikugambi gwekina ekigioka gitwarega bwana Yesu asifiwe ndoje na mukuru we sadaka bono bone kana akorira yumba tebinga mbakire na ende mbuya mono abantu banyari bari ekere tu achetega ingiyore tekere tu achete no mogaka Ezekiel mogacha so bonge mokoiriria ata nkabasaba no kopoko mosiga monkonyere mogako Ezekiel abo mogavana ngakieri lakini maite bintene bya nyasaye nere kubangira omonto obugima bwaye nyasaye akabanga buna bangete bono mogaka tanyore tikiro gekyo kero maite utaranyore kero gekyo inumo maite obuya bwo bugambi kero borange naye ono mwaziri onchire ga matanga mwaye moinoga na inje se itali ekenyero kiane muntu nakuete lakini mwaziri tachietio niga achire ga ekenyero kiaye obuna bwo bwansu bwo bugambi ekero bugambi bore inka na kina ariko bayebera liga ariko batenga ga kirigeri mu gakoyo momwe chikura na ino mugakunere chikura chimwa mwete nabanyasaya bangetego nonye nere mwaita abantu baho kubine gitogotaranera moiga mono nonye nere ekere tu kugamba enga kiri konye chikura chisire ko ikange tu chire ko mwebera lisana batenga gaki to tenene kiama kia ata nga anje macho ni manyire nje ni manyire gusiyengi makamate yaya akakero kibo gavana egetage tobwaterana nabantu tokamungusa gocha UDA tokatara nere kuri nera ganchirana ibono nakiekora tokumu support buna ariga nera gacha kabatebia mwakere omongwano yo okoroku William Ruto chikura bune president na ino mukabwatia mukamwakira abana baminto ni manyete nga bakekero turi muna turi serikali iga ni manyete nga nabora nyoro ngubugima no bakongu borake bono iga bose bana baminto bake kariye kene lakini mbatebiga nambeye mo mbora ne kanisa tere turiga eone sabato nambeye mo tuchakira twara kosemere kwa kwa sinyasaye kwanza karatiga mwanya bantu namba ibere moraitayo Kenya yetwaira moraitayo rego swa abe president bugi mambo konga buna buri ekiagara ebwarenge kurwo marwo irari ateta mabe ari mwansi mwamanyete economy yaite yachite gakonga moraitayo rego swa tagesa madeni ta siba muchibi mono monto tayo iraikandi yori arwo kururibe nganobi bono bugi mobo etokora mere turi karakari buno bono inzira bere bono gitura kore kiagara gose bana bamito bage akinto nto ngusega akengori chagweita eto gosaba nyasaye nga obogi mobo muna bwa kongire anchirana nyasaye arigien ato igorere nchira aya barayi baito barenseri enyomberi ene no bungaini bagambe buya arafu korwa obogi mabo poe abantu bachandekire gose bana baminto matukaya none ndagera unkoyunga no motoriro ikurose 200 gose bana baminto amafuta atirire gose bana lakini egere binte ibibe akini egere binte ibibe lazima tumanye iga amatuko yo mugambi yo asoete moisonde e budget yaye ntanga ninche na yete tibunge chi wiki bere chi yaire ntaitenye pimi na kiago kore budget yaye ekiagera konya tabuga budget na inje maoja kwa batai baada ye metienji sita na ki budget ye na eteti egoja kubwekana wasema na wame wake mwaherire akoja na mwaherire na wango jamba sabere na kile hivi amatawe bono mako batebiga
abo amasaba njoma ino muntu ngamine ti amasaba sana timero ze muamine ti amasaba na ene nje no muntu bwekene kitinda tingite gamba te ingoma etenga mambi ngo ira ni torobo gimanze ngamambi ngokora tim binte binte ribangaine okoba toyete ti budget yo mugambi yo moisonde tianga to mopime ekiagara chikure chikara ko sina tambe naende ka aise go salia na yabo mugaka macho gukwana aise go sali go chi 2027 no ene na to ko mukana ense to hotenga ene ra gye kora to ke go se bara meto wake lakini aise ko babuya mechando teyo lakini to go jaga ko mora umu mapema lazima turamo tigasi nini turigere torore timanya tino ene iga aseino tianda babori timanya wase tiati mbori ekimura ate na akwara na magana makongu lakini mako batebiga bakekero bugi mabori muna bori ege ntongo saba abana ba minto gusiengima na ende ngo basaba samaskani eyengu si yaito na mbe ya moto maintain yo morembe na mbe ibere twanchane na ento sikane tutware mechando turamo twabwatire na maoko ege na kwanire gonkeri igoro ya mandamana akore tu igoro busongo amandamana ari akore tu igoro busongo aba mure baru ete go senga ibaru se tugwa bande e babu atamagena bakorigere chiduka chio manyene bakamagena bakonyoro muntu gakogendie pigipigi yaye bakarige nanga na mandamana tore bakasambe garia yemo akamura akamoga kagenda gakarebe ngigare gatenga bona narore mandamano narega gakamnyako guchio akanyoro munyanyimbo akamwa kalisa asirio mutwe bono nere gasi yarenge aye ekwa 200 ogende guchugusari umongino ore konia matoka aye kwa kure kwa yasarire bono ngakyobuge maboko tirimbo kanse aso gwaka bangena bechiro umongino chire kuriye fisi bono gwachire namagena narocho umongino ndabunike tokogoro agosoka manyika kabisa agochoka ibunike tacho akomunyoki gochikeite arecha tanike mandamano nerige nagetwe ngana mandamano tore intwe totagete go senaki yani obosoku bwabeire bosungu mbwanya koba batebre ngabona baokora ichuma na Jumatano guoncho kagosali chiduka omaete kwandamana tebwa timechando nabo gutara para agabo chaka guoncho kana no tebe nga akiyangu lakini to salie bintu byo manyene ekero guoncho kapara ga to soye nyombe yo chako yakamagena ere tari uko murasimisa bona bandamande bali nyagitari KTRH nyagitari eyo tebwa timario gaisaine tebwa timashini chisaine abande bakombi go simple met bona abantu babo cyane kambabo soro tutubire chibe cia matanga tokonye chibiri chia nyagitari chia tirire bono gake abantu ba minto nko basaba ebinto biri byakoreka nte bosongo abasikari baito bosongo mbarengo ebakagete nga bosongo tego twara sei bakamago tomwa bajikorende sei kisumu bogere kyagera na tumanye tebinte ibire na Homa Bay na Migori bagatike insinyo yabo aba mura bakamago bagatira kweri baba ritiye gazi osini sano chikaera aba mura bakabamenyo kweri abasikari nabo bakomye ko kuchiyari bagwa magena umusikari ka wonje kane bunduki yawake ayeneri na kwari kumwaka ocha yote ko umusikari yotumirie bunduki atebire ngwete nga Jumatano ngana enda babanga bono maiteka kituko tari juma kera yuko tari Jumapili onye mwakorete gosorie yi mukaumisa bangina bakoni chinyeni aria marigiti mogaseri chimatatu chionsi pi bakomuntu ro ko mwana abana barenge show gari gusi stadium bachete show abane bage chitiyagas abana basinini bakorora bakararanse abane bage tuwa magena abande bari nyagitari muna togo kwana iga amagena abasacha baneno kumukirige gwaka go tiari to kumenga yo gwaka lyagwere umwana orenge show orekerasi sano ibere orekerasi 8 akobangu iga bosayigo nagiego nalo batema ite mware kwebanga buya ahanga buchingo bore musongo mboyo anga no mugako kugamba buya binte byangambiri ko korugabo chingo korugabo songo botabare magoro. I am telling you kiagere mugako bintu bune itare go kubanga obuhana bo korugabo songo busayigo lakini Jumatano na iguremba bangete kera ritu ko tari Jumatano mbari muri go ikatown abantu be chitiri mu batebi muri go ikatown nturi ko banjira mu iketown ko sali kwandamana para lakini mo town ko sali chiduka chi abantu tafadhali na koibera abantu chisimi na kobabuna bakarera na arorira mu piro renge ekewanda na romba murano mu muronde ka bateba nga macho ukabo ikaga nendege yaye etoko mwaka magena
umujumbe kokwa nabo amana baraya uba semeyo nga endege mune ko enda iganse etoko mukirigena endege umwako okore ibintu byaye bosongo nakibona yaba nga tumwaka magena bakongo mboyo aya omayetekero omuntu nabwata sobo tugusa gocheki muntu kuraketa bwate bantu bamwabo osebona baminto bage onye mugwetana no muntu ganda twara maskani mukwanira na motaiga kwangoseire tariko banga ngabona tugoikaga osoro ngatago tacha stadium aiga kagoika haitirega abune ndege ga naro dio sametiga usaigo endoke mokora busaigo ngabona endege tari kwa karigina yani ebintu byabeire busungu byabe lakini tiamba tebe ngoji tori kobeka order na nyambo songeyo aba muri bari bakonya ku train we stadium ko na koruta magena ko bekera tori round up buya mu mako manyanga serikali nero naende musika bagusibonsi musika abantu bakore gasi yabo murasimisa abantu kwandamana igombobe aitari ya maskani tari zora am requesting abarayi baito tori ndoro gongoro rwaito nebinte ibintu kwano siasa ekara tambe 2027 kare kwa iruri bakariyo kugamba gamba kewe katukura enga kiende omago cha kuburi bono gamba tari getamiro kyotara akorera gento gete machogu kyotara akorera gento gete osoro kyotara akorera gento gete ongwae ayo bate getambira so muntu lyuka gasite iyo bachogi mbarenga bari kuruga ondeta iyo bari mbarenga bari kiruba isidi kurwa ondeta iyo lakini no mugaka machogu naigwete nga gori kora bari muishi erwishirine nabana igwete bana gosenje na mo igwete bana ino rede mo igwete bona naye umugaka waziri enge yo kobokake gochaga abantu abana abaya omaete tiatu wate baniye kene nambe emo kere mo nabwate sobo namba ibere omonto ekeriyo bwate nakie gyaito chikabire chichinde nchibwate birogo byabo nkorora ngwe karakari bare be karakari kwanyora chiyo bisi ya terere kwagenda chiyo bisi muino chinde golei kwagenda chiyo bisi chinde omera gosebono na intu atotageta saba arimu kwagenda yo bisi gete kwanyora mbuyore data muna rero twarenge naye tuoncho kanali no mugaka abantu bonse babe nyasaye nato siseni sana chimini ministry ya education aba gusitu aberire sana igore twarenge no mugaka machogu nyandarwa abantu nanyora tari county go director of education go TS go senki go sembatoki abagusi kaigubuya yani nko igubuya kare ngwonchoka rero twagenda go se Laikipia twanyora naende igoro twarege Laikipia naende tukanyora na abagusi rero twenda West Pokot onyora musibati getoja Jeni Nyakoe oja nganche inkoro kwa Jeni Nyakoe njende acting director of TSC ntagete bona monkonya be TSC na motebi ya yatege tokokonya nayo takire ekigera nayo mugusi omayete ntende tomanye kuyancha buna chikabira chinde chimayete kuyancha lakini bakekera to kuyancha buna gusi omugaka machogu aiga bantabe batenenete naye mono liriyo korigerio soro marube na 3 aiga kwari gisaba kwaraba kose bana bamento naenda ko binti nabarwanereire kwa ngaga na baretera timbwa nimezando nje wandebi ayekwa rika marieta wandebi kobera nyarebe nacha iga na mukobera ko yarigeta marieta nje nacha na ikaranzia abantu na abakwanira na arigeke gento kire kiabo kire mubuko tiri mutaka gose bana bamento bage bantu bayigubuya anke na ankende to komanya enze na berego gose bana bamento bage mbobe na kwanira sembia igo 2020 egwatangaze taramisi 2020 aramisi yatangaze tu igo mundu tayobekire masakara onyorire igo ndira kuruno ene erimo igo tonde yaherire ndira kuruno ene erimo kwanza gose bana bamento bage igo service ni nyasaye kagwanja tonyora na nechiru ikara Kenya nene tonyora na nechiru buyibere gose eri buyayema lakini ibere nabo kuriyenjera ase chiru buyejibere gose bana bamento bage ase chiru buyejibere aiga nyari bari aye mia maiso ekiagara abantu mbale no korabata gwanje no korabunura akora abatara wosona bameto wake naende maite bina bingo chimwa na mwabe ka TV ga mwato ngo soro ramiro ko singo osoro kolire gento gete lakini nje egento ge kongita nje nseye ninkereki eke no ne gento ke mwegwete ngo soro ko nga go senga matanga gazaria
buoye yani egento gekong'ita inche nekene manya omonto okure seitu ekenyoro kiane mwana engeria mwaye engeye nachire naretere chitendi naretere chigari naretere sound mugabana magocha ne chigari na chibasi sato chibugoretia mete ya makombe uraga nese giugucha amago ikaransaria amatanga achake bayarario mugambi bwekenyoro arangeria bagaka arangerie aba MCA arangeria atire go chigoro amatanga are buya bakaikiro mwerio twatigaire babire muntu akaenda kamonyerero mugabana oinga gotigosora kwana abantu bakogenda tugukwana ahege ntokora tangana gukwana nere nigata getatangana kiagera inche ngotangana nare kumuburi nkiwasi ekrete nyagitari yane nkie pare tarabera ona akawabwa osoro guchiare kumuburi igoro eri swali erio ai omongwana tata kamago tenena ata ete nga akwane nche twatigiri babire nabira matanga chinsa isano ne andu uche ai wamura bagatinda nga aya karao mujumbe riwatinda nga karao mujumbe ogo koroko bokoiga wamura bakurukurwa ne chibasi kurwa ne mete ya makombe nga abantu bayikaranze mete ya makombe bugoriri osoro mujumbe butari kurira njoke muriro bana wamura banenga churie kamorende iga timenga iba minyogete gochi bagacha nebite karro mugabana nyaro yekejero tari kwacha kwane bono ondari kwacha kwane siasa tari crusade muri no morane mongabere siasa tari crusade akarogo chenjere yo akine bisukuti nara ko mwaga akino ene baki enata ke ko bisukuti manenga kwae bono baki bono egendo ke kongito njosoro nekene nonye mbono nekene ke kongita bunango teba iga amaruberu mbiri waziri kagocha gusi ayato chali bantu mbara batakwanje mia onye nervu mbiri aya aliyagocha gusi onye 500 aya 200 kwanza beka nyaribari nabenzere igogo sema bamero ake naende gochaga kwanza ala saba ntu bagwanjete mbarenga banjiro zoro mna nakwarira ba asayo makana mange ndaete musabero mugakoyo machogu esabari yaye nenkongu agutara Kenya ngima akoena Mombasa ogenda kirasa gutumia byume ebi bya mwanya abantu akitwa musabira ntoywana ine nere obe kunambe ye masaba minister Moisonde enga lidia soeta akaba namba 3 osugumira abasacha obere nambe yemo ekiagera ari very hard working saa 12 obokire nchongegerie ebintu ebinge saa 12 no abogete nage onenje ngunya gwe karakariga mwakarende liyo koleta 300